Is mé rud a féidir leta a ceilthaí sa go trá. Feictar aon, clocha, isce agus go leor eile. Is mis a róise agus inne be mu a fistrú bundún leice. Is colún mín é an bundún leice a bhíon dearg, glas nó dam. Bhíon cúnaí orú fio chargacha agus breanann siad ar nús glóthán bheagas san uisce. Bhíon muothán ar a bhfar agus brataga boga. Is spísis eile an blá mara a bhíon sa fáilte Atlantic agus breanann se cos le blá. Is cinnte go neart spísis eile chuáin enú san bundún neathrúil mar hampla. Má chuoíonn sibh ar a scoil an Finding Nemo is an bundún leice ar a cúnaí Nemos a chláán. Feictar iad i lár chládaí agus níos fuid amach ásta bhíonn trárárta. Feictar freisin iad i lochan charige nó ar chlocha. Ní bhíon le brataga mácu mar an nachhuiid an aon bíáil nó nachhain an tuiscecha clúdach. Nuair a bhíonn an taoile má bhíon na bundún leice crappa ina mealta glóthaí. Tá gcuireachta de bhéad orú b'fhéidir go gceapach siad go bíochta ionad agus go raibh siad chuit. Úsáideann siad na brataga grámaíocha chun bia a fháil anús éisc agus fearmáin. Bíon túidim is dhá chéad bratóid go lug. Bíon cinál corún le cúdnú sé fáinní air le bratóige timpeall ar a bhéal. Measta cadile bhuias maithí sa go trá.